Hinkhe chwng tabuk nailainai Tripura University ni under o poriwi tongnai, hinkhe nirokni admit card sokphailaha, hinkhe admit card no bahai khe download khainai bono naigwi nailainai, hinkhe nirok ani channel no subscribe khaiya tonglaha, hinkhe subscribe khaigwi tongrodi, haikhe ang kwtal kwtal twi phaiphuru hinkhe nirokbo siwi tongani bagwi. Hinkhe tabuk swkang puila oro jaga o nirok ang omono description o link rwi rwnai, hinkhe nirok link o click khailaha hinkhe omo hai khe nuknai, hinkhe omo hai khe nukbai mani pore hinkhe bahai bahai khe oro jaga ma khainai hinkhe swkang puila omo hai khe nuknai, omo hai khe season hinkhe oro select ma khainai, hinkhe course o jaga nini select ma khainai, hinkhe exam roll number hinkhe tang nini admit card o omo jaga roll number tongmani oro jaga ni go roll number nai naidi, hinkhe bono roi boksai ma rwnai. Haikhe boksai paimani pore hinkhe bahai khe choose ma khainai hinkhe oro jaga first ni o hinkhe oro jaga winter 2021 hi oro jaga select ma khainai bono. Hinkhe tei waisa nini course ni go select khaidi, oro jaga o omo hai khe nuknai. Hinkhe oro jaga nini course ni select khaimai bani pore hinkhe oro jaga o roll number boksadi, roll number boksai paimani pore hinkhe submit khaidi. Submit khaibaimani pore hinkhe omo hai khe nuknai, omo hai khe nukbaimani pore hinkhe nwng omo hai khe download khai mana sinai ta. Omo hai khe download khaibaimani pore hinkhe tola o print ni option tongo, hinkhe bono khaigwi nama laha ta. Hinkhe nirok print khaimaya wngla o jaga save khaina rwngmaliya wnglaha hinkhe screenshot khaigwi bono omo print khaina sidi ta. Hinkhe jotono no hambai.